Deh, stok iko lo abih, saketek tingga yo. Alah 2022, pitih ndak ado. Eh, ka manga lah kini ko. Den salang pitih ka bank beko. Alah babungo gadang lo iko sagalo macam per bulan. Eh, paniang den ka sia nyalang pitih ko, alah stok iko sagalo macam. Lah tingga saketek. Eh, paniang 2022 baru awal bulan eh. Da, ado pelek jari-jari, Da? Siko ma ado urang manjua pelek jari-jari. Jaleh toko vape mah ka soboknyo. Tadi ko raso kenal den jo paja tu, sia namo e yo? Yo, kalau ndak ado pelek jari-jari tu, ndak usah katai-kataian den. Kalau ndak ado, kecek ndak ado, buliah den pai lo lai. Eh, abang ah? Abang, abang, abang. Raso kenal lo abang ah? Udah, emang banyak kenal, so, den. Raso-raso urang banyak kenal tu, noh. Ndak itu doh, abang satu sekolah jo awak nah. Sekolah di ma ko? Di PGRI 3. Iyo, den mah sekolah sinan nah. Oh, pantas lah di wajah abang nampak jo kan dulu pas sekolah. Namo abang Surya kan? Tu apak den nah. Eh, tu sia namo bang? Namo den Yahya. Oh. Namo sia? Fauzi. Fauzi yang ma ko? Fauzi yang dulu kuruih, kalau kini awak lah lapuak. Oh, nan ciek sarawa dulu tu. Ah, itu nyo. Eh, dak ado malu ang dulu tu mah. Awak ma ado urang malu juo. Lah gaek SMA ang taciek tu sarawa lai. Eh, balai dulu sasak bana urang banyak bana di WC. Guru lo cebokan lu. Iyo, awak istimewa, Bang. Weh, ko sawah kini ko? Eh, iyolah. Bang, di ma karajo? Ni karajo di bank, Lang. Eh, pas bana, Bang. Wan yo ka nyalang pitih rencananyo, Bang. Ah, tu tepat ang tibo ka den mah. Ah, itu. Bara urang nyalang pitih, urang mah nyalang pitih ka den dah, patang ado Piahmat, Sarini. Nyalang pitih den lah. Bara biaso nyalang, Bang? Raffi Ahmad, kalau untuak bek klub bola batang, yo ba-MM nyo nyalang ah. Oh. Yang paling ketek biasonyo bara, Bang, utang? Paling ketek patang ko siapo nyalang ka den nyo? Si artis yo mah. Tu mudah usaho, ceh, pandemi ko ah, susah ni, ceh. Nyalang pitih 50 juta ka den. Oh, lai bisa, Bang. Awak rencana ka manyalang pitih, ya? Bara salang-salang? 100 juta. 100 juta? Bisa mah. Ah, apo sajo syarat-syaratnyo, Bang? Dak ado syarat-syarat doh. Ah, oke lah kalau bisa. Hari ko bisa juo. Soalnyo awak ka mambali barang-barang kadai, Bang. Barang-barang kadai lah tingga saketek, kan? Ah, den pailah ka bank lu deh, tampek mantransfer kan. Jadi, siap. Awak tunggu, Bang, ah. Jadi, tunggu kontak ya. Oke. Aku udah balik ya. Oke. Ado juo guno kawan tu kiro. Bisa lo nambah-nambah likuid, barang-barang di kadai tu sagalo macam. Walaupun nyo kayak bodoh-bodoh tu gitu, baguno pas waktu-waktu genting tu. Eh, dari tadi ditunggu-tunggu, ndak datang-datang, lamo bana. Lah jam 4.30 lo ari ah. Kama lah urang tadi tu yo. Ni nak ikan kicuah sajo. Eh. Santai kan? Pasti lo tadi kan tu ah. Ndak jadi tu. Oh, nyo ndak jadi tu. Oh. Itu tu ndak mungkin lo mangecewakan nasabah lo. Yo, mah tahu kan, lagi banyak urusan iko sagalo macam. Dak, den kalau kawan ko, den duluan kawan ko, Pak. Weh. Dek tu lo den jiwa pertemanan den mah. Lah bawa pitih, Bang? Kalau den transfer, Bang. Oh, jadi oke lah. Ah, nyo ado rencana kau bali tu? Bali barang-barang vape, soalnyo lagi banyak kekurangan iko sagalo macam, jadinyo tapaso pitih pas lo kurang. Oh, bako den ko kadai pelek ni, Bang. Eh, kadai pelek dia ado storage motor lah. Dia dak tantu, bi den dak tulung pakak dah. Tapi ang jak SMA tahu ang barang ah. Payah mau ubah-ubah urang tu. Ah, itu lah. Itu hoki den lo den dapek karajo di bank tu urang. Pakai urang dalam? Dak. Mah, apo pakai urang-urang dalam tu? Ndak ado rencana ka apo kok, kok jadian kafe tampek aku, guys. Ketek, banyak biaya. Ah, 100 juta lah den kirim. Bali barang-barang liquid lah sarancaknyo. Nyo kan lah barang pasti. Tapi kafe kan manjamin lo urang. Iyo. Apo lai Piala Dunia dakek ah. Bali TV nonton bareng urang-urang. Ndak ado basic di situ dah. Hah? Ndak ado basicnyo di situ dah. Basic. Eh, basic. Basic, basic ah, jak dulu dak berubah-ubah. Iyo, bahasa Inggris tu KKM. KKM cang lai. Tu mangko ang tu ang jak SMA macenet ka macenet sutak. Iyo, soalnyo urang duduak balakang tu katiko lah nyo karajo iko sagalo macam, sukses iko badan. Iyo, sukses ang, sukses ang bagadang badan ang. Eh, gadang badan pasti banyak pitih. Iyo. Ah, tu, sajak tahun bara ang buka ko? Baru 4 tahun, eh. 4 tahun. Oh, tamat SMA tahun bara? 2016. 2016, berarti setahun ang nganggur. Lalu sampai setahun, padahal 5 bulanan lah, maambiak libur sabanta dulu. Mamikian baa konsepnyo iko, ah, salanjutnyo. Ado tamat sikolah tu, ah, yo, lansuang ado dapek talipon dari bank tu. Kadang, tagantuang nasib sorang-sorang. Iyo lah, juo nasib den elok lah. Iyo. Tapi ndak tahu lo, Wak, mantua bisuak nasib akan datang tu. Yo, arubah lah nasib ang lai. Maubah nasib tu ndak salamak itu doh. Kadang banyak resikonyo. Yo, emang ado resiko urang. Nah, itu kan ado tahu. Eh, ya, dah. Kan ang lah banyak pitih tu. Ha. Ndak ado ni untuak mambelokan SMA PGRI 3 tu. Sekolah tu kanai belokan? Iyo. Payah belok sekolah tu urang. Belok loteng se. Rokok loteng, samo den, Bang. Iyo, bia warna-warni gitu. Oh, apo? Bia model pelangi, model. Ah, itu. Bia rancak, beko diliek kalau ari tarang. Tapi den kalau mamelokan sekolah tu, den ndak amuah teh namo den tu, Puak. Iyo, buek se lah namo urang. Iyo. Den takuik den ria ko, beko, ah. Itu, hamba Allah se buek. Ah, hamba Allah se buek. Ah, ko kan ari lah jam 6 ko, ah. Yo. Ah, bayia lah utang tadi lai. Eh, capek bana mah. Tapi katonyo bayianyo lamo iko sagalo macam. Eh, tu ndak ado kecek bayia lamo tu, Puak. Bank den ko bank 46, manyalang jam 4, bayia jam 6, Puak. Kato den lamo. Untuak ado maminjam. Ah, iyo tadi lah. Ah, maota-ota lamo, ndak lo lansuang babalian ka barang doh. Kok lai babalian ka barang, ah, kan lai ado dispensasi den saketek. Barang tu dipasan dulu, baru datang, tu dibayia, pitih baru tapangkak, yo. Ndak mau tahu den tu doh, Puak. Bayia lai. Eh. Jadi lah den agiah se beko lah sabagian. Ndak mau sabagian-sabagian lo. Iyo, ado janjian se lah. Tu, ndak mau doh, Puak. Urang, ko ado urang ka manyalang lai ko dang. Iyo, pitih tu tapakai baru lah, 20 juta baru. Bayia sado lah, ah, tutuik se lah kadang ko lai. Itu ndak ado manggaleh lai doh. Itu ka den pikian tu. Eh. Lah, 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 pai lai. Eh, pai, pai, pai lah. Yo pakak paja. Jak SMA tak baru-baru ubah pakak tu. Jadi den tak ado karajo di ma-ma tu. Jadi den maneko-maneko sajo. Ado kecek den karajo di bank hanyo iyo yo. Amuah lah yo jalan pitih. Dia den transfer, tahan den transfer tu, yo pakak. Tiga. Yo ngecek lah lai. Apo nak ngecek? Tapi itu tu. Eh. Dari SMA PGRI 3 kan? Yo, batua. Samo Bang, Dek Heru kan? Eh, larang tu lah. Hah? Sia namo sia? Dulu kan sekolah di SMA PGRI kan? PGRI, ya. PGRI 3. Yo, batua. Namo Bang Surya kan? Surya.